Gobbannita sagalete hasatto wonshate sa'ne gobbayidi neessinanni qamadete laalcho gatisate ledote ikkado laalcho laashshatenni gobbayidi dikkora shiqishate mixo amande loonsanni hee'noonni arri qamadete looso. Konninnino maala'lisanno qamadete laalcho arro gorsa horonsi'ne gammoojjaame qarqartora afira dandiinoonni. Sidaamu dagoomu qoqqowira sai dirinni hananfe wo'naalshu deerrinni afi'noonni guma kaima assine tayxeha arri qamadete laalchi looso bedeedantino mixonni loosu giddora e'noonni. Konni loosira hasiissanno baattonna looso gumaamo assitanno wayi injo badate looso irshunna kalaqamu jiro biironna gorsu ejense loossinno. Wayi injo noonsa qarqarira konne looso loosateeti mixo amandoonnihu. 15 woradira ajono batinona shiimunni 3 hektaare jawunni yaw xibbubbate kiirantawota baxxinohunni Hawaasa 997 hektaareeti loonsehuna woraddate konni garinni konne looso loonsoyi. Tenne looso loonsi yannara mayinniiti loonseemmohu yinayita wayi injo badate loosooti loonsoyihu. Wayi injo badate looso loonsi yannara Hawaasi gaangaawinira lame doogonniti waa afirate injo kalaqate amando. Mitte hayiqe xuurre paampetenni shiqinshe wixateeti. Layinkihu bale umme fushshine qile balenni waa fushshateeti. Lame bayicho qile bale umme fushshinoyi. Mittu yaw uddo woxaaxete yinanni olliraati. Layinkihu gallo argisaho yinanniwa umme fushshinoyi. Sayikkiti yaw barrisudhuruno xa gooffaanooti doyyotilcho yinanni ollirano umme umate fushshinoyi. Wole widoonni lame bayicho konne albaanni umante ka'e babbaxxiteyo uurrinshanni umante uurrite noota horonsirate mixo amandoyi. Wole woraddara no wayi injo noowa alba ijaarsineenna no wayi ijaaru noowa hakkoye horonsirate looso loosate wo'naalloyi. Lawishshu gede Lokka Abbaayyaho Alatta Sooddote konne looso loonsayi hee'noyi. Booni gaangaawira Woraanchaho yinanniwanna Awaayye Oddoolaho yinannire konne looso loonsayi hee'noyi. Bansano Bansawaarete ijaarsinoonnihanna Arbagoonahono Shamaxaantotenna Bocceessaho yinanniwa Raaro Jawaarote yinanniwa konne looso ijaarsinoonni gimbaatenniiti loonsayi hee'noyihu. Wondo Genneteteno hatto konne looso konni garinni loonsa hee'noonnitaati leellishahu. Qoqqowoho 15 woraddara arri qamadete laalchi looso loosate 10 hektaare latisate mixo amande loosu giddora e'noonniha ikkanna techo qixxaawonni arri qamadete laalcho halashshe loosanno Lokka Abbaayyu woradira baatto loosidhe galtinnori gorsa horonsidhe loosidhanni afantanno qamadete loosonna beeqqonsa aana illacha hattono tuncitinnonsa mitiimma maatiro qixxaawo haa'ne shinqoommo'ne. Ledonke keeshshe. Alatta Sooddote ollira baatto loosidhe galtinnori arri qamadete looso caalla lagi aana loonsoonni gorsa horonsidhe batinye hektaare halashshite loossurono waa ikkado afira hoogansanni daafurte loossino laalchi gawajjote reqeccino. Baatto loosidhe galtinnori mootimma rahote wayi doorsha shiqishshannonsa gedeno xa'midhino. Waarra geeshsha ha'noommo konne waa hansa insa gashshootunku ledo waa hansa waarra geeshsha ha'noommo. Hakkii ha'ne waarranni waa olamme abbinoommo kuna la'inite haqimesi doogo qarrisino. Konnira waaho ixirate no daafira mangisteno ninkeno lowo wolqa fushshinoommoti hunkiinke bae leelli. Xa tini kayi sinde dite xaqqaamete widira higge hadhayi noona baote widira higge hadhaa noonke daafira qarru amadino. Taaga kayi mangiste yitu gari waaho ninkera uyidhe. Waaho qarru deera haa'nena ki'ne looso calla loosidhe ninke dandiineemmo wayi hajona yiteenna adda assi'neemmo. E'nummo woyite kayi xa mangiste afateno didandiiti. Olante hoogi. Kuni kayinni ninkera qarra ikkiyonkehu taaga no nirono 2 hektaarera winxe qarramme sa'noommo, qarru anfe sa'noommo. Tayixe kayi 97 assino. 97 assinoyeti ise taaga lamala alama'yokkiti Ontayina sette assinita ise mitto ruuwe gantukkinni mangisteno ninkeno kisaara e'no ille'ne la'ayi. Konni daafira waaho kaffitenya xirete wayi qarri noonke ninkera. Ki'ne hala'lishshine loosidhe taata yituta maahoyye yine e'noommo. Xa loonsooyihu tayxe la'iniro ka'aa noota agurranna kawiiditi calla 57 hekitaareeti. 57 hekitaarera e'nummo woyte ninke ki'ne loosidhella waa iillinsheemmo yitu woyte likkete yine e'no. Xa kayi wayi daye ajee daafira xa wayilla dadillisenketa ikkiina loosinke deerri togoohowe. Kayinni tini mangisteno la'enke aleellite la'oommenkero ninke lawishsha ikkineemmo yineeti e'noommo. Mangiste kayinaale kalaqqe kaentinni daade daanno gede assiteenna konne irshinkera sinde natsa ofollineemmokki gede loonse xaqqa'mineemmora masmara darre yitiyo garinni winxe endegana masmaraho harawo gara waano yitu garinni qixxeessine waa koye loonsoommo onnira harisi'nayi kawa ka'a qollayi hee'noommona ha'neemmo harinshora kayinni mangiste dancha assita heedheennanke qarrinkera mitiimma mereero mayinonke wayi anje noonke. Kuni lagi lame woradaati xaadisawo. Kawiidi ninke bidi sumuu yituta kaiidi kayinni mangiste ninke insara sinde bixxe tenne arri sinde bixxe insara kaa'lituna ninkera kaa'lite gari hoogee daafira ninke tenne waa guto ikkenke daafira horonsi'neemmote higgete marre abeeti yinayi hee'neenna daanno qoqqowirano abeeti yinayi hee'neenna hakkaa noorira gashshite noorirano abeeti yinayi hee'neenna hashshannayi gudise hakka qole ga'nanna Maganu kaa'liro barriro dayirooti horonsi'nayi hee'noommo waa. Ikkaakkiha ikkaa yite ninke arso addereno beebba eesteennanke e'e woradinkeno beebba e'e wayi xinaate gatte heedheenna waa haqime afi'rinokkihunira kageeshshi looso loosiinsenke nirono kassarroommo. Xa tayixeno kisaaru iima hee'no. Alatta Sooddote ollaara niri yannara 2 hektaare callaati loonseemmo. Tayixe dirinni kayinni 97 hektaare loonseehunitaati noohuna tenne assini woyte wayi injoo ledono kalaqameeworichi xaadinonkeri mitiimma haammata. Hattono yeemmo woyte niro 2 hektaarera loonsoyi 2 hektaare umose ajeenna lowo mitiimmaati la'ne sa'neehu. Arso adderenke ledono hasaambummo woyte ninkera wayi injo ninke kalanqeemmo ki'ne kayi maasa qixxeessineemmo deerriiti. Ha'noommo ha'nummo gedensaanni kayinni arso adderenke yinummo garinni amadde loosse wixu geeshshira e'noommo hanafe ikkiro winxe ka'nummo gedensaanni wayi anje lowo geeshsha xaaddeennanke ha'ne hee'noommo. Hattono yeemmo woyte 2 kiiloomeetire motor paampetenni gidaawonni goshoonsha ha'ne hee'noommo. Hakkiino sairo koye mitte qabale soodo simixxawonaatenni hatteeno abbate xirete assinaati hee'noommo. Silezi wayi anje lowo geeshshaati xaadde noonkehu. Ikkollana kayinni wayi anje xaaddeyonkena anga lekka xaaxi'ne ofollinoommori dikkiho. Gidaawonni 2 kiiloomeetire motor paampete 9 motor paampe waante 12 sharinni mokkorroommonka hakkuno dancha guma diabbinonke. Kawiidi soolaar paanaale noonke nirono ise horonsi'noommona hattee soolaar paanaale horonsirankera albaanni caalla laga dalale fiyate loosooti loonsoommohu. Waarra gamarre fiinoommo xa shiima cororu cororu wayi daanni no. Hakku ikka hooge ikkiro soolaar paanaale xaqqa'mine rijete harisa agurre ise aana calla haakkisate looso loonseemmo yineeti hedo amando hee'noommo. Mikinayatum rijete aana haakkinseemmo ikkiro lowo wayi giddo gede sarragaanke baattono yaa xoxxohate bahare noose daafira baatto umise daddadhante noo daafira hakkuyira e'e ba'aakki gede umise aana haakkinsanni konne qarra sa'neemmo yineeti hedo amande hee'noommo yaate. Caalla lagi aana loonsoonni gorsu ijaari 2003 maarote dirinni loosaminnoha ikkasi kullanni. Kuni ijaari honsaho ale hektaare latisanno yinirono Alatta Sooddote olliira mixi'ne hananfoonni laalchira iillate didandiino. Xiinxallo hawado assa jawa foonqeeti yitanno hedo woradu shiqishanno. Konni aana irshunna kalaqamu jiro biironna gorsu ejense wayi anjera 3 woradi daga babbaxxino gibrinnu loosira horonsira ikkasi kultanno. Wayi ejense doonni tini kuni wayi 50 hektaare komaandeeriya latisaa yinayitaati. Noonketi hedo insa ledo hasaambummo woyte ninke kayinni tenne 50 hektaare alama'ate dandiineemmo yine e'noommo. Ninke e'nummo woyte wona kayiseemmonte gede duucha arso addere wayi ajaanketa sigaasete shiqishsheehuna wayi haja ninkera agurre ninke iillinsheemmo yineemmotaati raayinoommohuna. Ikkollana kayinni ani xinaate assini woyteno taala hasiissaasirichi maati wayi xinaate assinanni woyte ogeeyyete qowanqidino arri akkaawiraati. Wayi ajaa yannaraati xinaate assinannihu. Hawadi akkaawira assinanni woyte minaalbaati addi addi lolahu ledo amadame Duuchu wayi daara dandaa hattee akkaawira assinaniti heedhuhano ikkiro qaxxale taashshinayiri heerara dandaa. Caallate pirojekte lainohunni mittu qarri maati hakkiicho leellanni noohu umi qarri arru daanno woyte wayi aja daase mitto qarra mitte mitiimmaati. Layinkiti alba daalle waarra sai diro diloosino qamade tayixe insa 9 hektaare loosino hakkiicho waarra hakkiicho kofame adhamano mitte mitiimmaati. Sayikki mitiimma hattee ali geeshsha Alatta Wondono Daalleno la'niro konne gati kaashsho aleenni kaasirano mitte raa giddo eessinoonnikkite. Hakkuyi iima demmo caatete ga'nao mannino heera waannu qarri xa hattee akkawaawira beteley tini Dongora Elelchu olliira caatete anino illete dirre laoommo hakkiichona caateteeti ga'naano mannu kofe kofe kae hashsha hattee akkawaawira boonu bobbooddanno daafira doogono seeda ikkiteyo daafira mite 2-3 kilomeetire alee harawo daafira wayi hattee harawo woyte hashsha hakkoye waa ka'a arrunni qannasiyoha kawaanni demmo isonni horonsiranno caatete qannanse horonsiraha ikkiro qarra ikkawota la'noommo. La'nummo gedensaanni woradu Cuukkote woradi gashshootinna hattee Dongora Elelchu gashshooti ledo hasaambaati hee'noonnihu tirrara caate xa gana hongirono laalcholla diuytanno moolte diba'awo. Ba'awokki daafira tini sinde xa moolte ba'awota ikkiteyo daafira sindete agurama hasiissawota iseeti hasaamba hee'noonnihu. Caalla pirojekte ledo amadameenna wayi iilla hoogewonke yitaatera xaphooma tini pirojekte loosanteyohu 2003 maarote diro loosanteyo 2003 diro maarote diro loosantaa woyte caalla wayi daannohunni 6 hektaare Aletta Sooddote akkawaawira latisa dandiitawo yitaa xiinxallo xanna'neenna xiinxallote kaiminniiti tenne pirojekte loonsoye. Daga waa horonsira wayinni latisa hanaffeyo daafira upper side woyim upper streamete noo daga belettele Aletta Cuukkote woradinna Daalle woradi giddo giddoo higeeti Caalla woradi wayi dirre daanno. Konne waa dirre daannohura tayixe raarote nayi ale Daalle akkawaawirana kuni wayi sinde wintoyi hakkiichono ale tenne kaenna paampete aleeno waa adhite horonsidhaa konne waa. Hakkuyi gobbaanno eela shiqqine dangayita Aletta Cuukkote akkawaawirano caatete konne waa paampe 3-4 paampe qanse waa horonsi'nayi konfe uurrinse. Tenne kaehunni wayi anje kalaqanteyo eela. Togo yaa mayyaate yineemmo woyte caate hayikkisiraahura dihasiisawo ale noohurano wixa dihasiissawo ikkikkinni me''e saate me''e saate geya mitto horonsiraaro mageeshshi waati me''e saate geya me''e saate geeshsha aye horonsirawo yitaata bada hasiissawo. Tenne ledo hasiissahunni qidimiyaano yinanni coyibba bada hasiissawo layinkihunni. Qidimiyaa uyinayiti xaa yannara Aletta Sooddote ki'ne kayissinanni gede sinde winxayi hee'noyi qooxeessira qidimiyaa aa hasiissawo. Daalleno waarra akkawaawira sinde winxewa qidimiyaa aa hasiissawo. Caate yawu seeda yanna waan aggukki geeshsha dandiitawo daafira kuriuu lamenti bissa halante tirtawo gede assa hasiissawo. Lamunku sasunku woradi lokka ledo konne looso kayi konni garinni tiramawo gede alenni jammarre eeli geeshsha lekkate towaanyo assine wayi bamamaati ikkite makkeeti uurritaata la'neenna tirama hasiissawotano hedo worreenna woraddano noowiicho ko coye tiramawo gede sasunku woradi xaade hasaawawo gede giwirinnu biiro widoonni hasaabbeyotanna directione worteyo gede tiranonkehuna waannu coyella kayisammora hasiroommo maati wayi kuni xakkiicho kalaqamehu sinde mooshinoha dikkino. Mayira caatete yite uurrisseyore lamenta woradda aliidete ledo alamme hasaambiha ikkiha ikkiro sindete widira wayi mare iillaata hoolannorichi dino. Konne kayinni hananfoyi daafira tiramanno yitaati nooe tenne ledo amadamehunni. Biiro arri qamadete laalcho 10,000 hektaare baatto aana loosate mixo amaddurono 1,300 ale hektaare baatto calla gidunni dibbinno. Biiro mixo gumulantinokkihu hasi'noonniwa afira dandiinoonnikki daafooti. Hattono rosichu hoonginna gorsu ijaara gashshitannonna loossanno uurrinsha guda hoogaseeti yitanno. Gorsu ejenseno daga horaameeyye assate jajjabba babbaxxitino pirojekitubba loossanni noota kulte hananfoonni 2.5 ikkitanno pirojekitubba simintotenna wolootta shiqqote mitiimmanni goofate didandiitino yitanno. Baatto loosidhe galtinori shiqinsheemmo yinoonni waa afira didandiinoommo yaatenni hexxo mudhate akati giddo e'anni afantanno. 10 hektaareeti loosate mixi'noommohu, xa kayinni 10 loosate didandiino. Mayiraati konne dandaa hoongoonnihu? Wayi injo agarroommo garinni inje goofa hooggiyo daafira gede'nitiyo daafira konne looso wo'mu wo'ma loosate didandiino. Xaa geeshsha kayinni 1,202 hektaare qamade winxe waa hayikkinsa hee'noyi, mitowa shuqunna hee'noyi, mitowa yureya worra hee'noyi, mitowa daffitiyo, mitowa mudhiyo, mitowa mudhanniiti noohuna konne la'neemmo woyite wayi ledo amadameworichi lowo geeshsha mitiimma ikkeyota la"ate dandiinoyi. Mito mitowa mannuno konne looso alba loose egenna hooga, rosichu hoogano rahe konne yinoonni garinni wonsha hoogate ledo amadameworichino mommoddo sa'e sa'e leeltawo. Xa lame toqaameeti ninke yaa baatto loosate ninke biiro wixa qixxeessate, madabara qixxeessate, loosaa manna qixxeessate, gorsu ejense waa qixxeessate. Konne mereero qixxeessinoyi yinoyina kuni hige loonsayirichi batalay mitu mitu xa yinoonni yannanni iilla hooga umise mitte mitiimmaati. Na kunirichi mitiimmate gedeeti ikke leellahuna ijaarsinayi woyite konni ledo amadame harari yannantenni goofa hooga, uyinoonni pirojekite yannante goofa hooga mitte mitiimmaati ikkitawo. Hendel ijaarri woyim ግንባታ ገነባንise hedora hakkeeshsha hektaaro wuxxeetaamma ikkeyo gari horonsi'noommokkita leellishshaahu. Loosidhe galtiyo dagara pirojekite ijaarre gundi gedenaanni hattee pirojekite hakkuyi gari amande hasi'noyi geeshshi wuxxeete abbinoommo yaneemmo woyite loosu giddora ate aana anje no gedenna hakkuyi gedenaannino rosantiyo garinni bashsho loosidhe galta garinni calla waa horonsirate akatino beteley hala'ladu caatete ledo amadamehunni koye muli woradda giddo sa'e sa'e hakkuyi gobba ikkitewi loonsoyi loosinna fuloose woxi geeshshi turgume uyine harate ledo amadamehunni woyim agelgiloote aate antsaarenni halamme ka'neentinni hara hasiissaari giwirinnu biiro ledo noo yitaati heedhae. Ha'na hee'noyi loosi giddo maati xa tenne yanna giddo qarra ikke noohu gobbate gede ki'neno affininte gede simmintote qarri lowo qarraati. Simminto baqe kontiraakteroota afira hoogatenni tenne dirjitubba loossaari bete ninkewiicho hallanyu loossaarino no, mootimmate debuwi wuha sirawochi loossaa pirojekite hammata no, kuriuu ledo amadamehunni fayinaansete roore qarra tenne teqwaamera ikkiteyooti simmintoteni adha dandiinayi. Irshunna kalaqamu jiro biiro mixo waa ikkadimmate afirase seekkite buuxo assitukki loosu giddora ea hattono yanna gadhite looso hanafa hoogase jabiidi mixose gumula didandiitino. Mixote woroonni gumultino loosirano waa shiqisha didandiitino. Gorsu ejenseno biirote ledo hasaabbe inno loosira gorsu ijaara rahote guda hooga jawa foonqeeti. Baatto loosidhe galtinori sufo afidhino tiro afidhanno gede injo kalaqanna goofinnokki looso mucci assa xaano lamunku loosi minira mini loosooti. Loosate mixo amandoommo lamu woradiraati. Lamu woradi yineemmo woyite mittu Hawaasi Gaangaawaati, mittu Lokka Abbaayyaho. Lokka Abbaayya amandoommohuno bukkittote yinayi olliira investimentete baatto imaati loosate mixo amandoommo. Hakkiicho kayinni wayi injo tenne kofatto Gidaawu kofatto ledo amadame qarru iilliho. Layinkihu xaano Lokka Abbaayyaho Abbaayyu Gaangaawi olliira investimentete uyinoommo baatto no. Tini investimentete uyinoommo baatto investerchu adhihu gedensaanni Bilaatte wayinniiti loosate mixo amandoo 404 hektaare loosantiyo 50% angate xa wixantiyo takkiicho 200 ikkitaatilla wixantiyo. Mayiraati wixantiyokkihu Bilaatte wayinni loosate mixi'neenna Bilaatte yaw alee mooliyo. Konni kaeenna hakku investerchino Abbaayyu garbinniiti xa waa hattee wixiyote geeshshira abbaa noohuna konni la'nanni woyte wona yuummonte gede mixonke hakkiichooti gumulate dandiineemmo yine amandoommohu. Konni kaehunni federaalete ledo hasaambe ka'ne mixonke layinkita kallasate widiraati ha'noommohu, biddassate widira 2,009 amadate mixonke dandiinoommohuna konninni la'niro keenne la'niro 25 angaatina waannu coyi wayi ledo amadamiyo injo hoogateeti. Wole injo qoqqowu deerrinni giwaaten madaabaruuta dooramiyo wixi injo kalaqate lowota sharro assinoyi kayinni wayi ledo amadantiyo injo bidditiyokki daafiraati mixonke garunni wonshate dandiinoommokkihu. Hawaasi zuurira bale jawa ummoyitino no, hayiqeteno abbinoyitino. Alba yinoonni garinna xa kayinni waa uyitanno gari baxxiyo. Wolere bushshuno badooshshuno Hawaasira bushshu badooshshino no, baatto bushshu shaafaho Hawaasa. Konni bushshira xa wona yuummonte gede looso e'nara jawaante ha'nummotalla ikkinnina ise balanxe konistiraakshine harinse tayixe galle daanno dira assineemmokki gede kawaanni hattee akkawaawera niro badheessi yannara gidu baeo. Gidu baeo daafira kuni manni qarramaakki gedeeti roore illacha tungoonni hattee akkawaawera. Mayiraati gidu lowo geeshsha baeo daafira illacha tunge tenne qamade loonsummoro laalchonna laalchimma gotti assineemmo. Taaga gidu baeonsa mannira badala baeo mannira konne gide shiqishateno dandiineemmo neeti illacha tungohuna. Konninni la'neemmo woyte wayi haraahu doogo lixe ba'ate huneetino no. Wona yuummonte gede baattono shaafaame ikkatenni kaehunni egemame woyi lixe ba'aari noona konne gargarranniiti hee'noonnihu. Hawaasi gaangaawira 900 meetire ikkitawo bale umme balete waa fushshate looso hattee bale umme gundi gedenaanni 7 litiri per sekende amanacca bale balete hatte paampe hasiissawo daafira paampe gobbanniiti abbinaayihu tenne gobbate hakkeeshshi paampuwa deedhawo. Mayira duucha balla heedhaakkihura tenne ballara duucha paampeno tenne geeshshi waa fushshitaa hidhaawonsa dikkote heeraakkihura duuchu manni damadawo shiimmaadda paampubbate amadawo. Tenne kaehunni hasi'noyi geeshsha xaa yineemmo 7 litiri per sekende aanni dino wayi hakkuyi woroo higgara dandiitawo. Tennera kayi paampe hajanjee'noyi Turkete gobbayiti hajajantaahu daggaahu konni gari hajanjee'noyi. Hakkuyi gobbaanni xaa yannara goofe horo uyitayi noota horo uyite widira higge sa'ayi noota wuha sirawochi debuubi qoqqowi wayi loossa dirijjite loosantaati. Hattono hayiqete 3-4 bayicho paampete waa xiimbayiwichinna alba nebbaare ballattee gaangaawira mante keeshshituta 2 bale tayixira sinde winxayi hajara iillishate loosooti loonsoommohu. Kuriuu loonsa loonsi woyte ninke roore yannara ikkannohu waa shiqishate aana ikkehura mageeshshi hektaare lamma'i hiikkeeshshite taati biirote gede giwirinnu biirote ikkitawo. Ninke kayinni tenne qooxeessubbara wayi ko bayicho kage togoo togoo wayibba fultawo yitaata waa shiqishate loosooti loonseemmohu. Tayixe diri gede minaalbaati baxxiteyo garinni ko bayichira kuni wayi iilla hoogeyo yitaata giwirinnu gede keenne bandoommori dino. Umihunni mayaate togo yaa te basera konne looso loonseemmotera kuni wayi diilleyo yitaata keenneenna baxxeyorichi dino. Lokka xa kayinni ki'ne kakkayissini gedeeta biirote sooreessi ledono hasaamboommo. Biirote sooreessi ledono worroommoti xaate aliidi dooggara caatete mannu hayikkisirayi paampubba takkalewi paampubba hoolleenna sindete wayi iillaa gede yitaataati hasaamboommo.